Di Tefriqt Ugafa i d-tefruriḍ, am kemm am tid kem-yecban, d ttbut n later i d-teǧǧiḍ, d ticraḍ ɣef i d-knan. Yal acengu ansa m-d-yekka, amezruy-im ad t-issenger. Deg-m aẓar ur t-yettaǧǧa, s wayeḍ agdud ad t-id-yesker. Ad t-isderɣel ɣef yir tidet, afus n tsebbalt ad s-yeɛreq. Deg yir lǧefna ad itett, s tayeḍ ad yenṭeq. Ad tuɣaleḍ d amḍur, ur tseɛɛuḍ azal, deg uqecwal uzemmur ur tettaǧǧaḍ lfal. D imeṭṭawen-im i d asen-issawlen, idurar rran-d ṣṣut. Abbuh ay atmaten, yenger waẓar n tzemmurt. Kkren-d wi tḥuza tiyita, ugin ddel s wacciwen-is. D arraw-im si yal tama, ggullen ad t-rren si lḥedd-is. Ass-a, ass-a llan kra akkenni, fell-asen ẓẓayeḍ, yes-m la ttneḥcamen, gren irebbi i tayeḍ. Wagi d izen kan d amecṭuḥ i gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi, i win mi ara iniɣ, a gma Lewnis, s ibeddi-inu ɣer tama-k. Imi kečč teffɣeḍ-d deg ubrid n talwit, zeddigit ifassen-ik, ur umisen ara di tamen. Akka bḥal irebraben-agi iɛeddan akka, ass-a n wussan semmaḥen-asen, ttɣiman yid-sen ar ṭṭabla. Ad k-iniɣ i kečč d wid akk yettnaɣen ɣef tmawnt n tmurt n Leqbayel, ibeddi-inu ɣer tama-nwen, abeɛda wigi yettwaḥebsen akka. Ad awen-iniɣ tabɣest, tabɣest. Izen-inu i watmaten wid i d-itteffɣen ɣer iberdan, i wakken ḍelben la libération akk n les détenus, ad sen-iniɣ ɣur-wen i teɣlim di tefxett-nsen neɣ di teqfett-nsen, taqfett n ccwal. Ṭṭfet iman-nwen, ḥadret iman-nwen, kemmlet akka deg ubrid n talwit. Abrid n talwit d uleqrar, ad d-icreq yiṭij fell-as. Akken yebɣu ɣezzif yiḍ, d uleqrar ad yali wass. Akken bɣu ɣezzifet tegrest neɣ ccetwa, tafukt n tefsut neɣ tanzayt n tefsut tettraǧu-tt ɣef tewwura-ines. Ihi tabɣest ay atmaten, tabɣest a gma Lewnis, tabɣest akk a wid yellan deg inekrafen neɣ di leḥbus n udabu imɣerreq. D uleqrar tilelli-nwen ad d-tecreq. Timunent n tmurt n Leqbayel ad d-tecreq. Amezruy n tmurt n Leqbayel ad ken-yaru, neɣ ad yaru ismawen-nwen s wureɣ deg umezruy-ines. Ɣur-wen netta ma d netta, ad wen-iniɣ ibeddi-inu ɣer tama-nwen. Tanemmirt-nwen.